Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 14, versikulo 31. No idadanes mo dagiti napanglaw, insultuam ti Dios anang parswa kadakwada. Maysa akita ti panagdaydayaw, ti panangaasi kadagiti nakurapay. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampo diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay analiday ka iti intad ni Maestra Agradom. Bagsakak ngamin. Ha? Imbag no may pasakda ito inton finals tayo. Marigatan ka kadi iti dadya subject? No kayat mo, mabalin ka matatulungan. Uwan man nga rod. Marigatanak iti mata. Sapay naungot ni Papa no nababati gradok. Anya ti trabaho ni Papam? Adda iti abroad para iti may sa business. Negosyan ti gayam ti dadakkel mo? Wan. Kanayon nga iti abroad gapo iti business. Anya ka di mati trabaho dagiti dadakkel mo? Ay, construction worker laang ni tatang ko. Agtagibalay mat ni nanang ko. Naladaw kamot itaan si mangpot anak ko. Ada ka adalak amarigatan iti mat. Insurok pa'y, sakbay ang nagawidak, nanang. Taga dito'y kadi ayan tayo day tatao. Saan? Iti ayan dagiti babak nang ti ayan ti balayda. Imbag takayat na ti makilangan kan ka. Kat marigrigat tayo. Nasingpat mat, nanang. Kaslang amin kaasi ti tsura na, idi na babati grade na. At damot dagiti babak nang abayadan dati maestra. Tapno laang makapasa ti anak da. Saan ka no akas dyan ni Papa na? Agungat ka no nababati grado na. Nasaya at ka di ti kababalin dagiti dadakkel na. Saan da ka di anatangig iti kaskada tayo? Dayta ti dya ka mo, nanang. Ngamin, adda ka no iti abroad dagiti dadakkel na. Mabalintan ti mapan iti Pilipinas. Agpatakder tayo ti dakelapas dek iti lote tayo para iti sanga ti kumpanya tayo. Damag ko, nga adda ka no squatters anang ipatakder iti abong-abong da ijay. Ay kat no adda, papanawon ida. Ay salbag kindi da kita. Makapasuron da ijay nga squatters. Awan pa'y nasaya at nga itdenda kada tao. Rugit dalaang iti kagimungan. Mala, tanong makadanon tanto ni Pilipinas. Mapana kadagos iti ayan ti lote apang ipatakderan tayo iti pasdag. Ay, umayak mata. Kat papanawon ta amin nga adda ijay. Ibaga, kadagiti gagayam ko nga adda iti gobyerno. Tapad dimulis ko man ti babalay dagiti nga squatters. Rumbang laang. Agsubli da no sa dino man tinaggap-gapuan da. Ne, apay akas na madandanagan ka si mangpot lakay. Pagsasaritaan da di ta kalsada, adanda ni kano sumangpet ti akin loti iti nagipatakderan tayo iti abong-abong tayo. Kasano tayo nga rod itan? Awan mo't ti mabalin tayo nga akaran. No agabang tayo ti kwarto, awan pagabangan dito'y asidag. Kan awan pagbayad tayo. No agsingir da iti 1 month advance kan 1 month deposit. Kasano tayo nga rod itan? Tayta nga rod ti parikot dagiti adda di ta kalsada nga agsasarita. Kaano nga ta sumangpet ti kunada nga akin lote dito'y? Intun umay alawas ka no. Imbilin na kano iti katalag na. Apumanaw tayo aminahin. Anya? Apay ka di alangayaw ti madanagan, nanang. Mariribukan kami kinitatangyo no sa dino ti umakaran tayo. Ha? Apay ko mga umakar tayo. Sumangpet ka nun ti akin kukwa dito'y alote. Kasano nga rudan? Sapay asidag dito'y ti pagadalan mi. Mabalin ko apagpagnaan laang. Damag mi anaturay ti akin kukwa iti lote. Natangig ka no. Kasano ka di kalawa ti masakupan day ta a tao? Amin da ito'y patad, anak kaipatakderan ti babalay tayo dito, anak ko.
Ay, no kasta. Papanan tayo, no papanawon da tayo. Day tangarod ti pakariribukan mi kin ni tatang mo. Oh, apay akasla di ka makaid na, May. Madanagan kami na sumangpati akin ko ka iti lote. Anang ipatakdaran mi iti abong-abong mi. Sa dino ka di abanda tinagbalayan nyo? Ijay likodan ti dakkel a restaurant iti crossing. Asidig kami iti kanal nga agturong iti karayan. Ha? May saka kadag iti agnanagad ijay? Diyak lang pagarop. Ha? Saan mo nga impagarop? Asyak akaadalam kat may sa nga squatter? Sana kasta. Inyawag ngamin da mama iti katalat mi. Apapanawon da kanu ti agnanagad ijay. Kayat mo asawan? Da kayo ti akin kukwa iti nalawa alote? Kukwa da papakan mama. Saan ko akukwa? Nakasangpet tamat laengan dito'y Pilipinas. Apo man na makasangpet tayo di balay. Baunag dagiti taok, tapapanawon na dagiti squatters, iti masakupan ti lote tayo. Inton mapapanaw dan, rogyan tayo matan ti proyekto, apas da. Talaga kasta ti mapasamak. Sana na maitantan pa eh. Dagijay nga agraraman nga squatters ti parikot. Ang mga nudida pumanaw adagos. Apay kumadi da pumanaw, nubut-but ngen, apasangwan ida iti kanyon. Sa bagay, adda mabalin akasao nga opisyal ang mga ramid. Uray bayadan ta ida itinangina. Welcome home, Papa, Mama. Oh, kumusta ti panagadal mo? Makaturpos ka kadimit lang. Ika gumaak ti makaturpos, Papa. Rumbang lang ang mga nagsaysayang kalay ti oras. Talaga marigata, nak. Tamuyo mat. At nakapkapoy ti utak ko. No apay nakapoy at ti utak mo. Kat nalaing kanimot ka ni mamam. Wan nga rod. Imbaglakid din Tadagayam ko anasingpat. Isu timang tultulong kanyak amang ilawlawag, kadagiti saan ko amawatan niya pagadalan. Nadan kakadimot lang iti gayem. Kaaduan na, ket bulbuli enda ka ati kaadalam. Gaputan na kapo iti panag-utek mo. Nasingpat day diya kaadalak, Papa. Di na pulos binabalaw ti kinakapsot ti utak ko. Inta kasao ti opisyal at ang danan ta amang ramid iti kasapulan para iti demolisyon. Inton bigat na banugak. Ibagak langin nga umay dito iti masaknan. Sa bagay, may mayat nga agpaiso no awagam ta umay langan ditoy. Ikamot iti gunggunana no umay ditoy. Payabak je hepe ti pulisya. Kaya iti mga ramid para iti demolition order. Mama, Papa. Adda ko makidawak kada kayo. Numabalin Ano dayta? Seryoso ka launay Itaak lang agkidaw kada kayo. Katsapay ko tadidak paayan. At nakanun ti aking kukwa dito'y lote ang nagbalayan tayo. Delikado nga rudan no kasta. Sa dino nga iti pagkamangan tayo. Kung ati katalagda nakasaritak, umayon ti demolition team iti mabiit. Day tatirigat na, no awan lote apang ipatakdaran iti balay. Gaputabakan ti daytoy alote. Nagpatakdar tayo iti abong-abong. Hindi kuan, adamatan ti mulad. Dagiti pada tayo ang marigrikat, adi nakabailan ti agabang iti binulan. Nanginamat namin ti abang ti balay. Iso akin ay kaya tayo tinangipatakdar iti abong-abong tayo ditoy. Mabalin ka di tulungan tayo ti gayam ko amang tultulong kanyak ije pagadalan.
Anya atulong ti kayat mo nga ipaay iti dayta akadalam. Saan tayo kumaabas ta papanawon in jelote tayo? Adda ko mapangiyakaran kadakwada, mama. No kasta, squatter ti gayem mo. Nakigayem ka iti may salaang nga squatter. Dakas ka di, mama. Tao damat akas kada tayo. Ngam saan tayo ida aka-level? Squatter da, idinto tabak nang tayo. Ora squatter tanalaing. Amangan no may santo amag na cum laude. Wano suma cum laude. Anya, may nga squatter. Magna cum laude, wano suma cum laude. Day tatipod no, mama. Saan daman ang naparaburan iti kinabaknang? Naparaburan damat iti kinalaing. Saan ama itugot iti langit iti kinabaknang, mama? Nay, anya ti pampanunutan. Kasla naunaglaw, nay. Ti man imbaga ni Jared. Ti kanun nalaing akaadalan na timang tultulong ken kuana. Ta apay day jay. Kinid daw na nga ipaayan ta iti pagalisan da alote. Na, ito niya nga agapo nga ikang itilote ti saan ko nga mamo. Sana dadal ti utak ko. Ti imbaga ti anak ta. Saan na mapunas iti isip ko. Uray kano saan a pinaraburan ti apo iti kinabaknang. Ngam pinaraburan namat iti kinalaing jay gayem na. Maaramat na aya ti laing no 1 kwarta na. Imbaga ti anak ta. Nga amangan no summa cum laude. Wenno magna cum laude kano. Anya, magna wano summa cum laude hunam. Kat mo man manuti makaragpat iti kasta. Di mo ka di mapanunot. Nga uray nalaing kat tinulungan na ti anak ta. Anak kapoy ti utak na. Pudno ka di ti baga ni mama mga squatter ti gayim mo. Wan papa. Nasingad kami nga gayam. Kat uray adda kapkapso ti utak ko. Di nakpulos binabalaw, wano inuyaw. Di nakakadidinaw dawatan iti kwarta? Abangan no kwartam ti makagapo, isuan nakigayem ken ka. Saan, papa? Saan arupat kwarta? Napasnak nga agadal. Isu ang imato dagiti gradok, gapo iti tulong na. Agkatugaw kayo, iti pagadalan nyo? Saan, papa? Sa bali ti kurso na. Idinto ta sa bali mat kanyak. At dala ang subject nga agkaadalan kami. Kastaya. Iswa papa. Kidawak ko mapat ganyo ti dawat ko. Naglawat ti daga tayo. Iswa pang asyo papa. Di yun pa ikatandag iti squatters. Takaasi damat. Kinasaritak ni papa. Na ikan na kayo itilote a pagakaran nyo. Naaramid mo dayta? Si kati kasingadan agayem ko. Impakpakaasik kan ni papa dayta. Patgan na ka nga ta. Naturay ni papa. Ngam imbaga namat, apanunutan na pa'y kano. Kasla imposible apatgan na tikid daw mo. Madamag ko man. Apay akinid daw mo dayta ka ni papam. Napatag ka kanyak may. Lumabalin. Katjak kayat amapukaw ka, kas gayem ko. Imbag man ta kayat nakagayam, kat napanglaw kami laang. Agpapada tayo, iti imatang ti Diyos anang parswa kada tayo. Patganyo ka ditikid daw ko, papa. Ikan na iti umno arason, no apay apat gak tikid daw mo. Papa, adda iti nasantuan asurat ako nana. May saakita ti panagdaydayaw, ti panangaasi kadag iti napanglaw. Anyat magunod ko no patgak tikid daw mo.
No di na kayo man masupapakan ti tao at tulungan nyo. Ni Apo Diyos ti mangtad kada kayo iti gungguna, Papa. Kasano? Di o ka di makita. Naparaburan kayo iti nagasat a panagbiag. Kasanon, no maibabawi day ta agasat, Papa. Apay humaamang babawi. Asino ti mangibabawi? Amin a parabor kat naggapu iti Apo. Isumot ti adda karbengan no ibabawi na dagiti parabor, Papa. Anya ka di ti panggadang mo. Iti sabali lang ti pangipatakderan tayo ti pasdek. Nalawlawa ti daga iti probinsya. Mayat ija ita presko ng dito'y syudad. Mayat nga agpaiso ije probinsya. Awan unay ti traffic ijay. Ijayan ti pangibangunan ta ibaga kadag iti trabahador. Saanin na dito'y? Kaano tangarod amapan ije probinsya? Intun bigat matlaing. Kasi nagmat gid iti pagalaan iti materialis ijay. Nalakada pa nga i-deliver. Agyaman ak unay kada kayo. Tasan yung nga impademolish dagiti babalay dagiti squatters. Mangipakita. Analunag, tibi mato a puso yo. Amang no ibabawi ti Diyos, ti ko na magrasya. No imutak dagiti na panglaw. Ni Apo ti mang bendisyon iti plano yu asa nga ti kumpanya, Papa. Ket kasladay tan ti graduation gift yu kada kami ken ni May. May tinagan ti gayem mo? Wan, Papa. Ket dandanin ti graduation mi. Kablaawan kayo adwa, iho. Professional kayon ton. Kastoy gayam terik na no makatulong ka iti padam a tao. Wan nga rod, aglaplapusanan ta. Ngem saan ta maitugot, ako na ti anak ta. Madlaw ko, kat naragsak ti anak ta iti dayjay agayom na. Ken ti kuna na nga agpapada tayo iti imatang ti Diyos. Wen, iti kaunday ti panawan. Italaan amirista. Akwarta la tinapateg kadata. Anggam di natamot gayam maisalakan ako na ti anak ta. Puno day ta. Anggam ita tanasilawan ti panunot ta. Gapu iti gayem ni Jared. Nga uray awan kwarta na ket adamet serbina. Ket ti panang tulong na iti anak ta. Ket iso tinang lunag iti bimato a puso ta. No sika ti addaan, kaasyam dagiti na panglaw, tapno kaasyan na kamot ti Diyos. Papagayam, ditaan ti nagibusan ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Bian. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.